lei nga ia kai ngu. Sale lei o nga ia fa mapopo ngu. Sale lei o nga ia kausi ngu. O mafuanga le nga lei o nga anga iluma. Le pulenga a Israelu a tu lai mai tavita. Mafuanga fo lea na lei ona fia le tua ia tavita isea. E mau le loto o tavita ile atua. Ma ia kai le ngu il fa maong. Yesu ela lau tusia salamo e fitu sumalvalu fa upo e fitu sumalua kasi fa up. Salamo e fitu sumalvalu fa upo e fitu sumalua. Ya moro lau tusio me amene. Ya. Sei fai kau afa molmol. Na fafanga fo e ia te ila tau e tusa malfa maoni o lona loto. Na ia ta te ila tau ile poto o lona lima. O kuskusinga lea, fa mawinga e asafo. E kutkusia kuai le ngaluang mala o nganga sa fakingo inga kavika. Fa mai nga fafanga kavika lona nuu. Ile fa maoni o lona loto. Ai tai le nuu ile poto o lona lima. Mafuanga ngalinga umangwian mo ulea ile kai bio kavika. Mafuanga fo ile ngalinga le lei mangofo le lei mo ulea ongolea le lei o ka inga kavika. Aisea e fa mahongi lo ngaloko e fa fanga ai ngo. E poto lo na lima e tai ai le nu. Mafuanga lea. O ala ba ya ngu usaka mo fai e fa ko ilalo Israelu. E lei mo fai le kai milo kavika aisea. E ma losi le o la fa langolango kavika ile atua. E fa mahongi fo ilonga loto e au ngai le tu le va ainga ngu ai potolo na au e tai Israel il la tai au o ki fa ku sainga fa pengale au na le tu o le loko fa fe kai le ia kia u le tu asia i o uru mai le e kale sia te mino malanga mai e sa e ang o fa ku la kala mo e ser e kale sia sa saka sau moloka mahofo kake fian iai ai esial e kalesia nga mai le tua o le o ke sau iai a ke o ulu man nge kalesia nga o iloi o se kangaka e pokolo nga lima e kai le kalesia ai fa maongi lo ngaloko e fa fanga le kalesia dale wingol kala ele o se kala a mea e fa pe fa vile o ngale tua le ai fa maongi kala ia fa yaku e kusa foi malau sila malau ai sia o fa maong yo le lokor ngai au leo ma fai ia onga e kuku mau dengan wenga le tua amene o le mongi mal fa maong yo le lokor fa nganga ka ko le upo le tua leo ma fai ia onga ka ko kuku malo singa wenga le tua anga se fa le kongu peng fa pele fa maong yo le lokor fanga ka ko si mangu ako o le ngisi mangi e kalesia ai o fa maong yo le lokor au onga le tua amene leo mo fa yengo kuku kulu mangei leo mo fa yengo ula ngakula upole tua sa ia fa fanga fo yau ma le fa maoni ile fiong pa ia le tua o mo fa yengo mau le malos amene pe ia onga mo mawinga i langa launga se kasio osa e ia Iosua ai anga le ai mose e le se Iosua o ke fa pe ko ngai kaya leo o ia Iosua ai ole mose lea nga ia o hinga Iosua inga ia fa penga o ngai loka ka le ngu sia e pokolo nga lima e ka ile kalesia ai fa maongi longa lo wai fo le kele o fika nga u mese ka ko e kalesia nga la mua lava le au nga le tua ya e ka ipea e ui le fika e ui le fenga ka nga luenga le tua e le solomuni e le fa vai la ka minga o merkovic o ka ko e kalesia ko kele ka ka la verkovic le kaimi o le makwa ma losio sa wolkovic nga fa vai ele o nga le tua le ai o ila ua ia nga lua i ku la i lava mafso sangi ya kako e fa ma losi ya kako e me se ma ko inka o ele nga ka sa palaya ko o vai la au nga ka ile tempo life sa fa penga nga kausi ai me se o ka kalo nga ku i pe lu mo le tua ale le mse singa nga maliu ale o ka ko paki le ngai ka o le ka ko e kale si le se si o fango ai se a Oi malekala le fengo pa ia le tua o fa mahongi o longa loko nga ia fa fanga ile ngu o le fa mahongi le loko le onga le tua sa fa fanga i ka ko le upo le tua
o kaimi o leadership sa whapenganga awa o kakou inga ia whapenga o ngai yengi ka e malo losi ngaluenga le atua e ke leo la ko whaku ngaluenga le atua e loko kele kulai ken whenka ngaluenga le atua. Amene, leo mwhenka ko kulai. Mele sepi. Ele sedwa ai whafkai kele lava. Ia ki ori kama. La wau nganga sa whakingoinga. Lo uola, lo uainga, whafkai kele lava. Wako ngire mo sumalima pausang o se kama ki whapea ki whafkai le atua mo oi. Whafkai kele le atua mo oi kama. Lau ka inga le ngai e kalesia ane o manguia. O lo loko fo i le ngai e kalesia o ngai e se a inga whalolo. Awang e se a inga fia ai. Nga e awao i mako ngai e mako manguia le ngaka manguia le nganga. Ai manguia fo tino. Mele whafkai kele lava e kama. Ne ingalo lava. Soi. Whafkai kele lava la ngal karakus. O kua o se kamale lei. O yese tinale lei. O le mafu anga fo le malosio se o mako kama. O ngol le lei o kausinga. E le lei lau whaukua. Sa whapenganga e ku wai mai puluvanga i lumo o le atua. E ka moina au ka inga luenga le atua. Lea la o ka ko yeri ngai kaya o ka ko wha mga kui ngai longa ongo suma lima. O le vi inga ave le atua. I lola ua ola soifua soe whafkai kele lava ki o tina. O ngol le lei o lau whaukua ni ngaluenga. Le ua manguia ngaluenga. Le aise se kongol ngai whale lei loa. Le manguia ma le lei o le kurai mai i whafo inga nginga luenga. Mako ke le se lua kupo se vi inga ma o lua. O le vi inga fo i le atua. Alo mako loko whafkai le atua. O ngola o lua ka inga ngai e kalesia. E ke lua lefa vai e ke lua loko kele malu ma losi nga luenga le atua. Le la peng fai mai le fiong pa ia le atua. Sa e whafanga le kalesia. I le whamaongi o lo loto. A e ta i le nei e kalesia. I le poto lo lima. I le suafo Yesu. Amen. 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 Ave fa la po sa upati le tua. Ola na ona. Tayo tara la tema matango fi, taila na uso ona, suna le mamo le upu, amanta. Sili ona vi yem fa taila tua. Fa man via le ona sfuru lima tau sanga o tatu tama fa man via tu Pastor Sepi. Matango fi uta o le nei tao. Au onga le lei, ngā ruenga le lei, o te talo ma le tima, ma le popo, yes. A tono le ana mai tau ina, o le mai tau umalea, ale uso, yo ia tau. Mua avela le vi inga ile tua, ai whaafitai, Pastor Sepi. No polo na una wina o le kale sia le ngata ile upo le tua. Au le ola mama, o le ola wha le nganga, o le ola pa ia. Ya, o si whamalo si pupu. Mau mai le mua Korinito. O ta upo e tolu. Al fai upo e sful mal tolu, ma le fai upo e sful mal fa. E te wina whapea. O le a whaalia ngā luenga tangata taitotasi. O le a whaailoa foi e le aso. Wa o le a whaalia e le afi. Le a tofoina foi ngā luenga tangata taitotasi. I le afi. Po ua whaapewhea. Sfulwha. A whai o le antu maune ngā luenga se tasi na ia atia e. Le a maua e ia le taui. Amen. Le a whaalia ngā luenga tangata taitotasi. Lo tale noa le apostolo Paulo ia Korinito.
au nanga i le atua. Ati na o le ola wha le anganga i tono ngā ruenga le atua. Amen. A pe Paulo e inisio le ati na e auro. Na ima ta upu na ilunga atu. Na i foi upu na ilunga atu anu ta upu lava lea. Fausia au nanga nisi ilunga o ario. Nisi ilunga i maa ua. O nisi ilunga o le la au. E vau fali na imta upu sifulurua. Na i foi upu sifulurua. O mai le nei fasfaitau le nei tae au. Ona tato au nanga ili taimi tofo inai. Savalinga whaale nganga. Amen. Whainga tā o ngā ruenga. Whitauli o ngā ruenga man savalinga whaale nganga. Amen. Tato a inga lotu. O au tato taitai. Tato ta maa whaale nganga. O te molimau ina fo. Leo molimau ni sunga leuma. Te leo whitauli. Amen. Ai whawhetai le atua. Wa e sila mai o tilo atu. Wa lala fo i neil tātou ta mawhale nganga mantina. Ai sea. Na whi mai. A whaatu mawina ngā ruenga. Wa manuia. Amen. Ai a mu. Meaning no more. Whi mai e sao ala i le lang. Ia pei na hui mai lefi. Amen. Ia. Whawhetai tini ngā le tele o tofutofonga. Tele o teimi e testai lau savalinga. Wa ea e man. Whaftai Pastor Sepi. Tele o teimi, yes. Na lulu ina tātou ngā luenga. Mea o whita uli ma mea whawhatiata ma. Ia leo ono sfuru lima tau sanga o lau soifua vi ia le tu. Amen. Le taiana leo mea whaale lalo langi. Ono lima lofa mai wana vao e. Ai whawhetai lea sa sao noala na au na leai. Mea whaale tua ma le mea whasepi. Se ilonga e fio mai Yesu, se ilonga e wala au mai ala i leoti. Watu hatu o ngā luenga le tua, vi ia le tua. Amen. Ai leo ono lima. Au le tua maua ngā luenga. Whatu puina ngā luenga, wa telesti ngā luenga, wa whana nau mai nei ngā luenga, vi ia le tua. Orso i fuola nau auna. Ia. Na whaamahe alea isi te mai. Ai oi atu i le kalesia, mua Tesalonia, ta upo e lima, foi upo e sifun, ma le lua mātou te ai oi atu, o te ai oi atu foi a te autou, o soe le au soe, i autou i loa e o ngā lulue i a te autou, ma e pule i a te autou i la le ali. Ma lātou apo i atu i a te autou, sifun tolu. Ia matua mana tua i la tau male alofa. O nora la tau ngā luenga. Ia o tau no nofo fifi le mawai. Ia mana tua pea. I le alofa man te talo. Le tau singa. Whaawa weina pea. Le au na le tua. Amen. O le apoa i le au na. Le apostolo Paulo e le kalesi Tesalonia mana tua tau tai ma le alofa ona la tau ngā luenga le lei. Amen. Ia o umalo se 4 minute alofa le tua pulpule tele tu lo i le soifua ma le ola inisi tau sanga mo lana au auna a mai se fo yo le falitua fau tua. Whamanuia le tua e le loa tātou a inga lotu. Suafa Yesu. Amen. Ya, la mere tu e sau pati le tua le nei tai au. O le aso le nei, o le aso fia. E le o se aso whanoa. Amen. O le aso e tatau mau no mea on tātou whaia le tala le whaife au a o le e soifua manuia le whaife. O le ase si taimi tātou te toi whai e se tala i a sepi.
pe ana fai e o mai le ono lima wale ese tulo kai minga I tato te whawhetai ai tato te whaea e ai tato te abe I le vi inga I le tua ai whawhetai le au nā le tua o upuia na ta ua sunga le au maa a le leile kai kai e le lei foi le au whengarwe a le lei le leo mamoi pe alo fangi mamoi o le nganga ngā le netai au o no uta ua leo le tusi lea Ioane se fulu a le fai upu e se fulu ma le tasi lea la uto e fai tauat o au le leo mamoi le lei e tu ina atu le leo mamoi le lei lo na ola e su ya na mamoi a le lei le taita e le lei le kalesia a le lei le kai mamoi e pe alo fangi mamoi e mafai e lesi mamoi nga fa mangalo lesi mamoi ai se a ongo le meo le laku I lunga le kai mamoi e mafai e mamoi ona mafuta fatas pe a fai ana le foi mai tala tu so mai a e fa alongo mamoi le leo ole kai mamoi e foi mele tala le tai mamoi o au mamoi foi bo o lo mamoi bo I lo foi ya mamoi a u kai mamoi e mong ya la fa ka o ko Yesu nga fai a leno fa tu le tai ole nei a fai se tala le fai au tu lo sunga tato to ma fai au wata tau baono mea ono sfulu lima tau sanga ele fai ngofia le savalinga le sapali mai ele fai au le amatanga le lotu le tau woso le su se me fai ele kalesia le nei a mata ile la fale ta vale so atu mai si fale sa ili solo ele ngata ilea o inano lo ai o le tai mamoi na fa longo ile tu o le kangaka I kole loko sa ia tai tato sa ia fafanga kako sa ia manao ia tato maua le nganga le felfan le kalesia wa kako manguia kako ainga kalu kai kako kele afa pela fa mita tato tama ala la ngaluenga lai fai e tu le ao malepo mole kalesia wa fe alo fangi ngali ongo le fai kako mafkanga ngali a o ai wale lai ainga wale lai tato fanau ono le fai le yu faku ngal fai fe aulia o le faku le ngao sepi manguia fangau manguia ainga manguia le kalesia ongo le o le leo ma mo le ele mangu longa ola o longa ola lea e manga o ya umatu ya ai ku la meles kai ma mo ya e pei o le tato tai Yesu Kristo e uia la se fanka e uia la kako wo mai fema fea ese kale sin tato mai ai au leo tato wilo o ia le tai o Yesu kai ma mo le au leo tato fatu sol tato tama na ia tai tato ia ola ma ia tato ferfan fai mai le salamo na le salamo yono sul malima o lo wanganga fa na ile tu le nei tai au e fa mai la o ngale po umara kai le tu wai ia te oe le bi inga ia fai mai fa longo isiona e avatu lava ia te oe mea tauto ai ai fa mai fai upe fa amu ia le wa fidifidia mai fa la talata o ia te oe e nofo ia i le lotoa e ma ona i mea le lei i le fale male mal paia ke ro oe wa e maha onga I mele lei o a mele lei le upo le atua
Wa fanga ina ai tātou, yaso uma, ele ngata yaso sa, au taimi tātou te fōlau ai. Tātou whawhetai a lea o ia o tātou tautai, Yesu Keriso, wa whapena na yele ne tai au. Sepi, e ei taimi mātou te whapea toi o le mātou tama, wa te tau mono mea. Whapena po e na mātou whapea tu i le wharetua politina ngā nuenga yasoi, o lua o mātou mātua. O mātou ui lo lelei, e ke lore ku ua mākou, a o ke loa ke lo kaimi ngai mako ngāri i ia vai kaimi kau amaka. Ki ngāre lewa le pō fo ua, pe ua kau pusu fo lo makua marko inga, e ke lo atua. E ke lo le whawai vai. Ango ke whai akwa uia, a karikongo a kongo yesesi a inga e re papenga, a ma a inga kau amakanga. E le whai ngofie. Ki ngā ki munga, ki ngāle umi o le pō waka kaunga no malolo, e ke lo akua. Aisea, o ngango loai, o lua o kai kai, e ke lo alo lofa ia mau. Whawhetai atu, i longa luenga, i le ngaka i kokongo le maa inga, a leo manguia le kalesia. O le lo fatu fo i lea, ia manguia le kalesia, ma ia o loiloa, ia mato vola moleri. Manguia le kalesia le tai au, ono Yesu. Amen. God is good all the time. Leile tua. Taimi malava. Yoi, o le leile na o le tua. Mo le anga whaafitai. Yo le nei ata eo le vi inga mal whaamanu mal whaane tanga i le tua. E ao na vi ia le tua e whaababau. O le tatou o mai nei ta eo. O le alofa le nama le anga le lei o le tua. O le ono suru lima o le tatou tama. O le lei nama le alofa o le tua. Amata e le nei ta eo. Nuu mafio anga mana whanga le taimi o mai whaatasi ei. Tātou te whaalongo le tele o tala. Pai mai. Ui tai hao ma tai hao. Whale u mautuani ai. Ma lai hola mana ngā foanga. Ma tā niu whengai ma le hata. Au te tau ia te oele tai o sili. Tai hao le na tau tau wa Yesu i lunga le sātau. Ele ai a seisi tai hao. E o lua ma le tai hao. Na ma liu wailo tātou wali i lunga le sātau. E vi ia ilanga le lei ma le whamahoni o le tātou o tua. Le lofa le nao le tua. Ai ale tai au le nei. Leo o tātou vava ai atua ilo tātou tama. O lala mai le nei tai au. Sepi, e te tau alfa afitai le te tau iai. Moni ama wha maoni. E le wha pe mātou te selu atu e peo na tā ua e wha whengainga. Mātou te le si atu, mātou te le selu atu. E te tau le wha afitai. I le te tau iai le wha afitai le tai alu. Nei vi e langa le leima le wha maoni o le atua. Ngai tele na MOLIMAU matulanga iai pe ai launga. O ifo i o te talitono ia uia. O le tamae a lofa ma le whamaoni. E mawhai ona alu te tangata e inu, e vili mai, whai mai le mea ladu ai, ai pepelo le mea ladu iai, i le tūlanga iai. A o lo loto, ma lo wha maoni, i mea umasa e tū ai, i le ngā luenga, o te tau, o le si le tangata le tū ai. I vili mai, mo mua o wha atu ese, ma wha maulalo fo le nei vaenga o le taiao. Tele meo te vili mai ai, ai ese le mea ladu ai, le lava na maua le iunga ma tūlanga iai, le lava na ula vea, ai wha awhetai, sepi le tūlanga iai, le fo tau tino le taiao le nei. Le ono suma limo sepi, moni ma wha maoni le tale, o lesi le tangata. Le o tau tino le anga le leima le wha maoni o le tua. Vili mai pese e vili atua e o whaiatu, o leo ke whaingat buenga. Au i o te iloa e au ia, le ta maa e moni lona lofa ma lona wha mao. O la vea, o walu, le caravan o ngofo ai, le i tu ua e sepi masoe, e mese i la tosa ia i lea taimu. Sepi le mole toile nganga whaafitai, o le vi inga e fo i lea tua, i mea uma. Au le upule nei tai au,
mai le Mataio le na e lua sefulu al fai upa e lua suma le valu. E pei o le atali o le tangata. E le isau ia au auna mai tangata ia te ia. Ia au auna o ia ma fōa ina atu lona ola. Ina ia manuia. Ma ngai ai o me inga langwa uma ia fifi au awo. O mai ai au le vese lea. O te taliton. Fe tau i le leile. Tai au le ne. O mai Iesu e whapenao na salani ai ma. Tātou tilo iai. O le loto le nao le tātou tama. Mai Iesu e le isau ina ia. Au auna mai tangata. Aia. Au auna. Alu e save tangata. O le misiona le nā Iesu. O te whaatu saina le tātou tama. I le tūlanga nā. E o mai. I lona ono sifuluma le 5. Ma le aso e tasi le nei tai au. Vi ia le anga le lei ma le whaamaon. O le atua. E pei au na tautino le nei tai au. O le nei tai au le whaafitai. O te whaafitai au le atua. Wa maualo o avanoe me whai ono whaape atu. Sepi masoe. Whaafetai le anga le lei o le atua. I le lua. Tima inga. Wa mea uma sa whaape nao na. Tono le mātou a inga. Whaatu ese atu. A whaia ieise mea. Maualo o avanoe te whaatu ese atu ai le nei tai au. Langa ele o se kangaka le lei. Kangaka le kuakulunga i. Whaafetai fua maualo o avanoe. Ia pole ale tūranga iai ai whaafitai le atua. Lona whaamaoni mo lona ngalei. Whameila ia le tusi a Iosua. Iosua naro na tau momoa. Whaipua Maltala le atua ia Iosua. E pei ona o iai a Mose. E whaapena foi ona o iai ia Ioane. E pei ona o iai a Mose. Mea umasa iai le atua. Ma au ia Mose le ave se ina mai o le whanaunga Israelu. Ma mea sa au iai ma tūranga sa iai. Mai la i o le atua. O te iai fo ia te o Iosua. Sepil nei tai au. Pi ia le anga le lei ma le whaamaoni o le atua. O le nei a tai au. O le tai au o le whaafitai. Whaafitai tili. Ki longa o le wakawa uma e whaifi au. O le nei vaenga o le tai au. Whaafitai tili. Alau whanau leo, lau e kale siele le nei tai au. Mangai lo kura i mai, mai lau whai pese, o umar kako sauninga. Tuatu le tātou, ai masi le nei tai au, o le anga le lei le nama le whaamahaone le atua. Toi ave sau taulanga pati le atua le nei tai au. Sofo Iesu, amen. Ngofo mala lau whai pese se whai akra o limo minguki. Amen. Ave sarong pati mo awauna de tua le tai au. God is good. Amen. Ale tai au e. Peana saunu atu ia sugai fai au. Amen. Tatu nganga fa tai le tua. E au do tatu matu fa nganga misel tamaya sepi. Yondem tau polusu matas. Ava pea e mawala tau porusu matasi ona e tua lei lunga fa mo mole tatu tusi palang English olo fa pea ona toi soifua mo Yesu i male tunga mau so wala Yesu se toi tulma taila ngau so amen. Sawala Yesu se to yalu iranga uso se to yasi la uso. Mana tuala uso sa vala wina Yesu e ta nga wenga mao e fa tala le lei tangata. Ta watu i tangata. Amene ia le fa la tanga e wina ya Yesu Kristo. Haleluya amene. Sawala Yesu. Oh no famo mafo fau. Alua Yesu e tuli a Peteru. Manga tua foi. O Peteru o le rua so o le anga vala winga Yesu. Tala Yesu vai a Peteru mona ngoso antele ante molai fa ngoto vai mai. O te faia o lua ma fai va mo tangata. Amen. Something very significant in the life of Peter. Se mea e ese ya Peteru molono langa ile va aia Yesu. Amen.
We all know Peter na tangata atotoa. Nga mua malawi Yesu. Al tangata voilia. Nga fafitia Yesu. Amen. Aile fafitia petelu Yesu. Nga sila fiale le Yesu. Ole a fafitia ia petelu. Sa kaula nga unge koe alofa ifu Yesu ya pekelu ya. Amen. Na mira koe alofa ya pekelu la wo ali me lo la fasa tolo. O tangata langa ave ya Yesu langa fatutuanga. And yet he denied Jesus 3 times. Not 1, not twice, but 3 times. Anga wa ula. Mie koe me moski me kivala uifu ya pekelu ya. Amen. Ainga wa. Tai soi fua ma Yesu. Koe sewa Yesu. Koe alwa ya petelu fe mai. Nga umalo wa maliu ya Yesu fasa taulo. Koe fo ilo petelu langa. Fenga feiva. Kalesia. Koe fo i petelu. E alwe. Fangota. Ane taimi lea. Nga alu petelu ma ave isi so o Yesu peto ono e peto fitu grita pa the story. Saula Yesu ko soi fua mai. Mo koe alwa i ya petelu. Amene. Amen. Keloa, so se kai ia me alofa le tua mfamilianga le tua. E yele poto le tua, me la tamaia le tua, e me alofa le tua, e influenza ingisi tangata. Amen. No me faku be kelu la so o awora ko ya lu sami. Atala tus pa ifai mai, o nga muri le ko le mo si va ngala ia teia. E ne ya lu gas. Mai la le wo umange wo waku ngai menga le talanga nega la ko e fa marikala fa pera ko ai sei ku Yesu. Amen. Ava ko Yesu o mai o uma fa kala Yesu kulo pega do fa pupula tal fa me o mai do tonu ia. Mai la ai. A fa atu ro ngala ia Yesu ya Petero. E que lo fa ia tia. Per fa po sublimo. E te lo fa ia tia. Fa mai Petero i Pamali al tala Yesu ia e tausi ya mamoi e fanga ya mamoi so i vai no vai bunga mamoi fesili fa lua talia tas fesili fa kolu or kalia gas makes me wonder why Jesus have asked Peter 3 times. Por me ada kama fa Yesu va ka pekelu. O ke mai ai loa o makwa yo fa manga loinga o fa fikinga. Amen. Fa tolu fa ya kwai. So, dela fa o makura o diminguk. For my feet, my lambs. I could say that you listen me nga diso mga so for my feed my sheeps. Le se senga nga menga lua. O le lamb ma le sheep. Ko saulan melon kodu. For my o le sheep. Amen. Si fa marka la Yesu. O ka ko fa sa mo ka se do bunga ma moi. O fa Britania e lua upunga yai. First lamb, 2 sheep. Mo melon kodu sheep. Ke lo la mo le lamb so ma moi fo le la lo i fo tasi ta usanga. Ma moi la lo i fo tasi ta usanga. Ma moi nga kolo le lamb. Kama vole le tenta mo mua. Ma moi wa makua. Ole a. Ole sheep. Kamona kala Yesu Petero. Tausi fafanga tausi. Usina fia le Yesu. Time will come very soon. Ole la alu le lagi. Ale wo ku lo la ile ya Petero. Sina fia le Yesu. Ole a amata le kale sia la lang. Amata yai Petero. Petero. Leva Yesu. Lungo le papa o te fa vai ai le kalesia. O le fatu le o le atuanga tu o ia ya Petero le a. Fa fanga nga mamoe fou. Mamoe laiti. Mamoe matutua. Amen. Petero. Le kalesia le la kuaku ya kioe. Ai a mai tangata. Tangata o matutua fale nganga. Ma tangata e fou mai fale nganga. Ia tautua ngama oe. Tausi. Fa fanga. Ia mamoe. Amen. Tausi fafanga ia mamoe. Taeon nei pasa sepi. Paftai le tuonga.
o lo soifua. I ngai kau sanga e tele tatu e kalesia. Sa e tausi, sa e fafanga. I mea moe tu inatu e le tua i yo ao, maisal tatu tina. O ia ainga o levana o mai tatu lolotu, o ia ainga e fau mai. E ke le whawhitia penga MOLIMAU ia, uso au auna. Ke le solomoli. Whai ana unga ruenga. Ai ana unga ruenga, wha marosi o le asiasi o le text. Fautua. Ave iai whataunga. Whai ana unga ruenga. Ai sea, o le whatu leo le atua, Peteru. If you love me, feed my lambs, feed my sheep. Le atu wha au au, whawhitai. E le se luatu. Ne wono su lima tau sanga lo soifua. Ma fau tato ngā ruenga. Pea wha pe sa ora u. Lau toi tepa i tua tato ngā ruenga. O le vaso kei kalakua ngafi. Nga korus fura kau sanga kaluma wha i paipo ma. Ma lo tō rua. Karenga yario. Avea iso pati viere tua. Amene. Ina nā tōlus furu tau sanga. Lus furu iwa tau sanga talunga o rosa masoe. No lo se bimo soi na o maranga me leiva lima mo mato ngā rurua le ka le sia na mato iai wha marua. Ile nā lusu iwa tausanga, lusu walu tausanga, sa mato ngā rurua mai ma sepi mo soi ina o tau amata tato ngā ruenga le Bible study mea penga. Ile ngā vai taimi lusu fitu tausanga le asa ngofo i pei lalo ile. Te inga tato matua whale nganga, te le whai atu sisi tu. Ai ngā kausanga i kele, le wha mau ai pēng sau ngora umama le mausu toi ina, me sui tei tai, wha mau ai le wa ai ma le tino tilo, sa tei tai ma tausi ma whawhanga mai lava. Le wauna le atua le tato ngā ruenga. Ioi, sa le i whainga tā ngā ruenga, a mene, MOLIMAU da uso, mongi le lei. E hei temi ngā matua lulua i ar whawai le tato ngā ruenga, lulua le mea ngā tai lulu, ata sakangi va pea ia mangu malo e lei loa o le akal fa valea a wanga mangu malo ale tua yo o marikami ngai pa pea sakangi o le malo amene ere ai sea ele sanga vala winga fua e Yesu Peteru ele sanga vala winga fua Yesu Peteru wala au foi mai fa fiti ala pipia ele loto Yesu. Ai sea sina fiele le Yesu. O le tue ngā tai le tu iai le kalesia. E tai ia le kalesia. Pe mele al tala tuspa ia. O te iai ia te o tau. I tulu ingo le lalolangi. Pula misi e Yesu ka fai. I langa au so. Great Commission ka ko iloa. Le ai wha wau. Wha tele ala usunga sepi. Wha la wailo ai le atua. Wha le i. E le sasi lau sila i le wala uino le atua lo so i fua. Paftai e tele, lu tele i fiungo fie. Despite of for mianga tutupu daro ngā ruenga, you guys never lose focus. Tu maua, e ifur mātou whalongo tā, e ifur mātou musuan ngā ruenga. E le ai, you took the lead. You have taken the lead. You lead us with example. You have led us with example. O le nganga whawhitai lea whaunga leo lau 5 minute ranga po o vai. Kolose tonu. Anga ia talanga kolose tonu. Amane talanga kolose tonu bea whape e maua e lunga lau kolose tonu. Ka whai upuna ngā Kolose tolu ei upo ngai tolu kolose tolu ngai va pea ese la tu si defa mau I pat o le kolose tolu pea fai upo su bat wea ngai ngai fai maltala tu spa ia sila fia le tualo tau tinga ngā ruenga. Amene, leo no sa ngā ruenga. E tau I fo le tua, God will reward. Tau le tua, le tau tinga, ile ngā ruenga le tua. Me le pasa sepi, sila fia le tualo tau tinga. So sao le leia,
Alo ale ono sai. Lo le ono sai ngā ruenga le atua. Le whaingo fiele, fōlaunga. Ai tau e le atua lo rua tau ngā. O le atua o ia na tanga whamanuia. Le ngalo ia tia u le amatanga ngā ruenga tau suengi. Ka mako kaua kau suen tangata. Mo ke o asfaltua e asoi. Ngofu wale sakaku mako treifu amo. Amene. Sakaku mako treifu amo e whai mako ki kai au. Pau, sa iling tangata o ngā ruenga. So pafke kele aso mosoi. Kei le mau oro loto i le tua. O karikongo fo i yangi kei mga makua o i lava i yangi rangonga ya o uwe. Ua refi i ngā ruenga ai whawhekai le mau oro loto i le tumaluro malawi. Peanga le se ngolo le tā mau luke lewa ai le ola ngā ruenga le atua wa iai. Whananau mai ni se ka le sia vi ia le atua. Ua tele nisi anganga ua ola i titono ni se ka le sia. Sa whawai atu i nei. O le melea whawhetai le atua. E ka le sia awe sautauranga pati vi ia le atua mo tato mātua valenganga. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O le tatalo ia sanga whawholoa le tuolo sa ifua sepi. Sanga whawpopo le tuani sitau sanga stele. Ilo sa ifua. O le matua tangata ia le wono rima, le whape ono rima kako whiwheau. O pension e whapera i o le akur kako ngaruenga le ai. Le ai e le o le meanga i e kako. Kako whaptai le atua wa pasi ia maki ngā ngaruenga voi ngai. Au keminga ia. Ngā ka polo amara whianga pa ia le atua mare ka le sia. Me ngā reo kaunga iai tuai whiau la tau ia. Amene! Amene! O le matua o tangata o le kele ngā o sira fia mangisi me wha mawia i le atua. So, ka koe ka le sia. We should thank God. Whaftai le atua. O ngā tātou tamawha le nganga me tau sanga i tele. Ia, o le tele voi leo le atamai le atua mnong so sia. Sanga wha manuia ia te ia. O le a wha awau tātou whawhitai le atua i le aso soifua tata mawhi whiau pe a mai al tatu sau dinga lotu. Me le tatalo o tuai tatu e ka le sia ai mai se foi nisi foi e fofo mai pato a tatu mafuta leo sa whamorumori. Talo atu le nganga mawalalo awe te alu. Awe te alu. E heisi tatu polkalame muni mai ia e miso le tatu me ai tatu te sanga patipatia e pe ama whawhitai le atua. Nei tau sanga i tele ufa manuel tato mawhikau, tato tula i mele tai au, ngai me fuli tato ofi pese. Ya, la. Taimila tato tona i taimila na ole a. Toi wato ina wanoa. Moniso la tau sa pepero fe au faku ese. Ma wala wanoa pe Afrika ko me ai. Ma ngai me ke fa maongi. Amene. Fa maongi. Faku ese fe au. Hallelujah. Hallelujah. Taungi. Sio au le tua. O ine o fonga le la fa uma tato sau dinga nei tai au. Mawalunga oe I meuma Sia to au le tua nei tai au. Sili oe I meuma Loa tua E mua mua pea oe Lo fa moe moe ua na oe Lo matango fie Ia
Matau LEAUMA lepo Lo fotubuye oma Lo alilo uatua Lo famaoni epesebea Io ulu Lo fa ole mala mala malea Ilo une ianganga Yehova o au Lo atua lava o Emmanuelu Emmanuelu Elelei o Jehovah Elelei oe Yehova Matako fielo wala futuno Matsago fielo alofa tunoa Ewa mamalu o ele tua o tua Emamalu ele ole vinga Epaia o ele atua malosi Lo wanga lelei Lo wanga lelei Ile mutama Lo filemu e No fotubuye oma Lo alilo uatua Lo famaoni sepesebe Io ulu tupu pea rau wa fio. La ei oi au vi inga. Pa vitai le nei tai au tama. Ele umara nganga o whanga e tia. Ono lo walofa. I lawa wauna o mātou tama whai whiau. Nei tau sanga I tele. We whamanuia I rona soipua. Ai maiso nei tau sanga I tele. Na tau fi mau ai le warawina mai lau o fio. Se yo o mai lava I le nei taimi. Mātou whawhitai mo la ua.
Ona o ngā ruenga le lei sa whaia pēr mo oelo mātou atua. E ala lea i le tausiaina ma whangaina o lau lafu mā moe. Mātou titano i sanga whamanuia i a te laua. I a sanga wharute lau whaunga mana ma i a sanga sasa marilingi ifo i a te laua le atamai ma le poto lau fio. I le ia whapea ona tā vai lei nai me uma le atua wa tonu o lau fina ngalo. E ao na muri tai ma whaatino yaso ma tausanga i tele o tutoe wa e wala o inailo la so i fua. Rui le kalesia, rui mātou marava, se i sistemi mātou ta ape, i e yailo wanga le nei a tei mātou. Fo i atuia le vi inga i la ua fia. Nei e o i le whavavau, e whavavau lava, ala langa le whanau a le atua. Amen, amen.